Tsiku lina ndidayankhapo funso litabwera kuchokera pa ulaliki umene ndidalalika nditapita chigawo chakumpoto, pamene ndinkafotokozera za milungu ya ku Africa, kuti Africa ndi wolemera ndi miyambo yachikuda, wolemera ndi miyambo ya milungu yosiyanasiyana. Africa ndi wolemera kwambiri ndi miyambo kusiyana ndi maiko akwazungu. Africa ndi wolemera ndi miyambo kuchokera kwa kuchulukanso kwa milungu imene Africayo ali nayo, koma Africa ndi wosauka kuchuma. Mmene ndinkayankha ndafotokozapo za milungu yosiyanasiyana imene Africa tidayitsata, imene idatigwira ukapolo. Mkulu wina wotchedwa Wakita Wangolo, munthu ameneyu anali munthu wakuda, mfumu imene inkalambira milungu yachikunja. Wakita Wangolo atamwalira, ndamene ana ache adasogoza mphasa patsogolo imene anthu onse anayilondola mphasayo. Kuchokera nthawi imene Wakita Wangolo ankalamulira ku miyambo yachikuda ya kuno ku Africa, iye adalamulira ngati mulungu pakati pa anthu akuda. Dziko maiko adamupatsa ulemu kwambiri Wakita Wangolo. Malamuliro a Wakita Wangolo sankalamulira poyamba ngati mfumu, monga ndanena kuti ufumu ngati wa dziko lapansi lino ayi, koma iye anali mfumu ya kumdima, mfumu ya mwambo, mfumu ya ziwanda, amene ankapita kumalankhulira ziwanda pakati pa mafumu, ankamutcha kuti Kita Wangolo. Ziwanda zikalankhula ku ufumu wina wake wa ku Africa, interpreter wa ma demons anali Wakita Wangolo. Koma kumene kwapita Wakita Wangolo ankayenda ndi mphasa yake, sadaperekeko malangizo kapena kukapanga interpret chinenero cha ziwanda pakati pa mafumu achikuda, mafumu aku Africa a nyengo zija. Sadapiteko pa khomo lililonse la mfumu Wakita Wangolo kukakhalira mphasa imene mwayipeza konko, sizidatheke. Wakita Wangolo ankayenda ndi mphasa yake ku ufumu wakuti azimu alankhula, ndiye akulephera kuchita interpret, kutanthauzira nkhani yagona pano pakufunika Wakita Wangolo. Wakita amanyamuka Ghana to Cameroon wapansi, akakafika mu Cameroon amapita ndi mphasa yake, amagona pompo, amakhala pompo. Zizimba za Wakita Wangolo zinali mphasa. Nkale lonse mukayang'ana miyambo imene inalipo sinkagwiritsa ntchito mphasa pa tsiku la maliro, koma zidachita kuyamba, ndipo amene adayambitsa ndi Wakita Wangolo. Kuchokera nthawi imene Wakita Wangolo wamwalira, ana a Wakita anasogoza mphasa pa maliro. Chifukwa chakuti Wakita Wangolo anali mneneri pakati pa mafumu amene ankalemekeza milungu ya ku Africa, Wakitayo adayenera kumapasidwa ulemu kumaliro onse a m'mayiko aku Africa mmene anali kulemekeza milungu ya chiAfrica pansi pa mdierekezi mu ufumu wa ku Africa ku dziko lapansi. Atamwalira Wakita Wangolo, ngati kumpanga honour, kumulemekeza, maliro onse a nyengo imeneyo ankasogoza mphasa. Kudakhala mfulu, kudakhala kapolo, pamayenera kukhala mphasa. Kotero kuti funso lanu, mama, limene mukufunsa kuti chifukwa chani maliro ambiri pamakhala mphasa, bokosi labwino anyuwani lodula, koma mphasa ndimayiona. Ndipo tikafika kumanda amathyolathyola mphasa kuyika, ena amayambira mphasayo. Ndizoona chemwali, ndi mwambo umene unabwera ndi Wakita Wangolo. Ndibwereze, Wakita Wangolo sikuti idali mfumu ayi, koma Wakita Wangolo anali interpreter, mneneri olankhula ndi mizimu kuuza mafumu. Kaya mwana agwa azimu pa khomo, amamusiya akhale chikomokere mpakana ayende akamtenge Wakita Wangolo azamve zimene mwana uja akunena ndipo alitanthauzire dziko. Ankayenda Wakita, mbiri ikunena kuti sankagona Wakita Wangolo chifukwa amayenera kupita ku ufumu, kupitanso ku ufumu wina. Wakita Wangolo ngati munthu amene anali ndi mzimu umene unkamukakamiza kunyamula mphasa kulikonse kumene akupita, unampanga kuti adziwike ngati mwini mphasa pamaliro. Lero ndizomvetsa chisoni kwambiri chifukwa chakusazindikira kuti abusa achipembedzo chanu, chemwali, ndi changa, amapita pamaliro nkumusiya Wakita Wangolo anyamule mphasa mpaka na akayike kumanda. Ati alalikira Yesu, ati alalikira uthenga wabwino wakumwamba, koma mizimu ya ziwanda zolemekeza Wakita Wangolo zimakhala zikutenga nawo mbali nusangalala kuti sadalemekeze Mulungu yekha pamaliropo, inenso ndalandira nawo ulemu. Ndanena tsiku lina moyerekedwa kuti akhristu mufulumira kundikuwa, mukanadikira mumve zambiri. Tikadathandizananso kukonza miyambo ya maliro ya chikhristu, ine nkadafotokoza kuti kodi pamwambo wa maliro ni mitundu yanji ya ziwanda imene imakalowerera nawo, imene imapangitsa kuti anthu ambiri akapita nawo m'maliro azikasintha chikhalidwe akabwerera m'manyumba mwawo. Mpingo wa Mulungu, kodi ndi chikhristu chingati ku dziko lapansi chimene chimazuzula mwambo wa mphasa? Kulibe. Maprofeti asogozedwapo ndi mzimu wa Wakita Wangolo, nyimbo zili m'manja, "Lowa sopano, lowa", mapenta kuimba mosangalala, kaenda tunda osiriza lizavuma tsiku likatha iti ndiziwa chimwemwe ndichipeza. Waya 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 waya, Wakita Wangolo ali patsogolo. Baibulo likuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Ana Mulungu, Mundilole kuti ndilekezere pamenepa mpaka pamene tidzamsakatulenso bwino mphwache wa Wakita Wangolo ameneyi. Tizafotokozera za Hanukati amene ndi mulungu wanamfedwa, mwini wake wa chovala cha black pamaliro. Nanga mwini nkhata ndi ndani? Mpingo wa Mulungu, zikuchita motani kodi kuti mwayika maliro, ndiye mukuwasiya anthu apamtundu azungulire manda? Kodi mwambo umenewu udayamba ndi ndani? Mukapeza kuti mkatikati mwakemo mukampezanso Wakita wa Ngolo. Mukapita ku satanic language, akakupasani mawu akuti Wakita wa Ngolo, ndikuti akukuwuzani kuti wotsatira pamalemu, kotero kuti ziwanda zimasonkhanitsa anthu opemphera achita bwinobwino ndi kuzungulira manda. Wakita wa Ngolo, wotsatira kwa malemu, amasankhidwa pompacha. Ndipo mukayang'anisise kwambiri, next to die amachoka pa ndandanda wa anthu oyika nkhata za maliro. Next kwa amene wamwalira amachoka pa ndandanda wa anthu amene anazungulira nawo manda. Watch carefully. Tili ku dziko lapansi, anthu anga akuwonongeka chifukwa chakusadziwa. Mpaka tsiku limenelo, amama, Mulungu akudaliseni. Amen.